Salve, dico, hai tenuto un pallone? Vai, King! Sì!